An lass. Äh, gudde Mëtteg, gudden Owend, ech sinn den Elementarian vum Rad der Fir. Dir sidd hei beim nächsten Borderlands 2 Lex Play mam Tom. Hallo! Mam Paul. Moin. A mam Jacques. Moin. A mir wënschen iech vill Spaass bei der nächster Partie Bitch Ass Motherfucker Melee explodéierend Borderlands Partie. Boom, Bitch! Boah, irgendwie yeah. schon grad ein Déjà-vu gehabt, ne? Ja, ja, bisschen. ja d'Opnam war grad ofgekackt und mir eng komplett Cutscene verpasst. Ein bisschen kacke. Eng Cutscene. Eng Cutscene. Okay, Junge, wo sind die? Putain, geil, ich wünschte, da ging den Dingen ze ophuelen, geil, weil es alles wirklich böse ist, geil. Mir all beim Scooter, mir meng Party leckt wie all Kéiers erëm wéi eng Was Sau. ist hier? Sind an engem Haus oder was? Ënne beim Scooter an der Garage. Ja, A wou kommt der ran? Wat zu der Dier ran, Tom? Weder an zu der Ah, décker hei. Part oder Wou zu de dir? Jeff ass, voilà. A wat machen wir da hei? Eng Missioun ofginn, ne? Oder huelen. Ja, ich geh so. Ja, mam Kolleg mol schwätze fir d'éischt. Da kucke wat e seet. Roland sagte mir, wenn er jemals verschwinden würde, sollte ich Plan B einleiten. Oder wie er es nannte. Plan, verwandle diese Stadt in eine großartige schwebende Festung. B. Ich meine, hab das hier Tommy, ein das paar lief, bist du. Treibstoffzellen. Die wirst du brauchen. Digga, verreckt. Und du brauchst auch dieses Iridium. Gëff mir dat do. Oh, nein! Ja, best einfach so. Oh fuck. Okay, a wouhinner muss mer elo? Op. Du lauschters och guer net no, ne? Dach, Nee. man ech dach. Boah, bei mir ass ech si souwisou iwwerall voll. Ja, ech hunn och voller Munitioun. Ja, mir mussen déi Saachen hei äh, him bréngen. Ass jetzt dumm fir a senger eegener Garage eppes ze huelen, jo? Jop. Anscheinend, ja. Et ass e Spill, Alter, da bréichs du guer net unzefänken, wann souwisou alles scho fäerdeg wier. Ja, voilà. Schiet. Ja. Hu mer Gedold hei. Du Obwohl er brauchst schon noch eine drin. dritte, weshalb ich dir das Ridrock gegeben habe. Du kannst die letzte Zelle in Earls Schwarzmarkt kaufen. Aber sei vorsichtig. Earl ist Jongen, verrückt. komm mol nach hei an den Eck wou ech sinn, ech weisen dech nach eppes. Ah, wat kënnt elo? Den ganzen Du hues ans, du hues jo iwwerall déi Aen déi verstoppt sinn, Aen? déi s Jo. du discovere muss, en A, Ja. hei am Magazine. Déi ginn der 5 Stéck a Sanctuary, déi sinn bësse verstoppt esou. Hä, wat, Den wou? do. Um Buedem hei, den A. Ah, ah, esou en A, okay. Bëssen discover. Ech war déi d'lescht Kéier all sichen. Mee dann gib mol wech, du hast och kann entdecken schön. Oh mee Tom, lo gouf dech dach mol mat dengem Geranz. Ah, ja, ah, Ja, das schon und ich muss einfach, ja, einfach dein E drécken op der Tastatur, wenn's Junge, mat der schön, Tastatur spills. schön klatscht. Komm elo mat deem Auto do, mat deem komeschen. Oh, putain. Knapps hei, dann nervt Hirsch erëm, gell? Den Handsome So, Jack. da kommen wir genau bei den Schwarzmarkt, ne? Nee, komm, wir gehen net. Wir, wir müssen aber drüber. Diese Nachricht geht an alle Crimson Raiders in der Gegend. Vier als Banditen getarnte Hyperion-Spione haben es auf Sanctuary abgesehen. Sie verstecken sich draußen in Three Horns. Spürt sie Roland. auf, legt sie um und findet heraus, warum sie hier sind. Okay, Dir machen gëtt all wir. déi Missiounen unhuelen. Ech net. De Pol wäert am iwwerall ronderëm Pol lafen. wäert am iwwerall, ja. Pol, gell? Ich Ech mag guer näischt. Das ist immer der Pol. Wo muss man hin, was der Schwarzmarkt? Wir sind immer am Puff hei. Ja, ech spille mol e bëssen. An ja, Thomas, nun hast lette Waffen, déi ech net gebraucht Thomas, hab. Glücksspiel so eppes Ey, dräimol Iridium, geil. Mee mir wollten nach am Fong hei elo, keng Ahnung, eng Missioun man, ne? Ja. Komm, géi. Hei hannen ass eng Dénge wou s muss hin, ne? Do hannen op der Map gesitt dir jo wou d'Missioune sinn. Jo hei ass muss hin. Yeah. Ech ech man et net well ech net wëll duerchwaschen. Ech wëll am Fong elo da bei dee Schwarzmarkt do goen, ne? Hei geet hin, ne? Nee, Ja. déi Saachen ass et sinn. Ah, okay, sou, zack. Da ass Ech mengt huet schon hien am, am Schwarzmarkt schon äh, Zähne kaf gehat elo. Deshalb all die Treibstoffzellen und so. Ist echt ne Schande. Er wollte dich wirklich kennenlernen. Ohne frisches Blut werden die Raiders nicht überleben. Okay, du musst Und dran, wenn ne? man sieht, wie du diese Banditen Ah, erledigt lo muss hast, wo et Spaß würde ich macht. sagen, dass Blut genau dein Da komm, Ding Tom. ist. Ah, lass, komm, wir gehen mal an den Schwarzmarkt heran. Oh mein Gott! Irgendwas, dann kriegst du diese Dreckstreibstoffzelle gratis dazu. Okay, wat kafen wir dann? Anfassen sind mir zwei Finger weggefault. Und ich akzeptiere Rucksack. Cash ist was für Clowns. Wat sinn dat do fir 10 Upgrades oder wat? Dat sinn Magazinen-Upgrades. Du kanns méi droen. Am beschte géif ech der empfehlen, dat wat riets ass, de Rucksack-Upgrade. Rucksack-Upgrade. An da vläicht nach een Upgrade fir déi Waff, déi s de als Main-Waff wëlls dann. Komm ja nicht wieder. The number of items you can carry in your backpack. Wéi, ech hu kee Geld méi, hä? Nee, dat ass Eridium, dat wat s grad ka krut hues. Okay. Dat dat mooft. Domadder bezills de do. Ah, dat kann ech mer net leeschten, ech hu 4 nëmmen. Esou. An dann dono. Dat heescht, ech kafe mer einfach en Upgrade fir meng Waff elo. Erhöht Rocket dauerhaft die Launcher. Menge an Assault Äh, Rifle dus, Munition. dus eemol hues normalerweis misst de elo den Rucksak kaf hunn. Ech hu lo eppes kaf. Ech hunn de Rucksack dann och, oder wéi? Ech kann mer deen net Äh, huelen, dee muss kascht de 8 selwer bei mir. kafen. Ja, Das dann hues Rucksack- schonn den éischte kaf. Den éischte kascht nëmme 4. Ja. Den éischten Upgrade. Kriss mengs zwou oder 3, 4 Plaze bäi, ech hu kee Plang. Sanctuary war mal ein altes Bergbauschiff. Ech hunn de Rucksack Rot. kaf. Tja, du hast mir gerade geholfen, seine Triebwerke wieder flott zu kriegen. Sou, wou kann ech lo deen Upgrade do maachen? Ass dee schon drop? Deen ass schon dran, deen ass Ah, okay. aktivéiert wous de kaf hues. Okay. Ech gi mol nach d'Missioun hei huelen. Hä? Ech do stoung awer dass meng Assault Rifle Munitioun erhéicht gëtt. Ja. An hues de déi kaf? Déi s de kanns, déi s de kanns mathuelen, ne? Ah, okay, okay. Déi s de kanns okay. droen. Dat ass net dass deng Magasinner dann méi grouss ginn. Ah, ma dat ass gutt, dat ass super. Natierlech. Vielleicht hat er dort eine Nachricht für dich hinterlassen. Sou, waart, ech hunn nach séier Munitioun mat an déi eis Waffeboutique. Ech hätt endlech gär mol eng drëtt Waff. Do hat mer dach schonn. Ja. Kboom! Autsch! Wieso, dat geet dach. Verréckte Marcus! Meulen. Kein Geld zurück! No refunds. Kranke Scheiß! Bei Marcus direkt lénks nieft dem läit och esou en Audiotape. Ja? Fir d'Geschicht vu Sanctuary, jo. Boah, ech schwätzen zwar esou duerchernee, geil. Ich habe nur eine Ja. Frage, die ich euch allen stellen möchte. Eine Frage. Vor einigen Jahren waren wir Feinde. Geh zum Aber die Schießstand. Zeiten sind vorbei. So froh ich auch bin, euch alle in Schießstand, Sanctuary ne? zu sehen. Das Ich hören. weiß, dass ihr nur hier seid, weil ihr keine andere Wahl hattet. Ich weiß, wie furchtbar es da draußen ist. Ich weiß, Okay. dass Jacks Armee wie ein Sandsturm über diesen Planeten Ey, dee lieft jo nach. und alles zerfetzt hat, Lo nëmme, lo was im brennt Weg se. stand. Kann ech och heihinner goen lo? Als ich mich vor Jahren den Crimson Lance Schéngs, ja. anschloss, Meine Muckis haben die Muckis. beschützen, die sich nicht selbst Dat beschützen. war ech. Aber ihr wisst so gut wie ich, Abschlussreden. es war eine Lüge. Aber Teste dieser Marcus Kampf Feuerwaffe. gegen Hyperion, der ist wahr. Wenn wir Ja, du uns musst ja mat dem Schwarzen kriegst du Ah, nächst. natürlich. diese Stadt nicht vor Jacks Armee beschützen können, dann sind wir Ech och erledigt. mol hei. Ich bin Roland. Oh, mir kruten all en Item. Eine Frage. Ja? Seid Ja, du kriegst die Waffe vun him fir sou sou en Elementar, also Waffenelementar Tutorial. Okay. Deen kanns eben man do. Eng gréng Pistol. Dat do ass e Geizhals, wéi geil. Geil, ech krut eng elektresch Pistol. Ja, déi déi do ass e Stär derbäi, dat ass eng Missiounspistol, déi kriss du herno erëm wechgeholl. Asou. Ausser du häls ausser mir man d'Missioun net fäerdeg a mir lafe lo Ah, 3 jo, Stonne Zäit hei domadder ass- ronderëm. Nee, mee meng Pistol ass souwisou besser. Ech wollt déi Waff am Fong net, gell, déi Pistoul do. Ass en Mord Schockwaffe? Das, Jack Fan. Ein paar Abschluss. satte Treffer mit einer Schockwaffe machen einen Schild schneller platt, als du den Kauf bereuen kannst. Okay, krut ech erëm eng nei Waff? Nee. Ja, du muss just mat em schwätzen an déi unhuelen, voilà. Nee, ech Lo krut kriss eng du eng Waff nei vun Waff. him, lo hunn ech se erëm ewechgeholl krut. Lo kriss du eng aner. Muss d'Missioun unhuelen, déi nächst. Und lo Komm vorbei. Korrosionswaffe. Äh, was noch? Voilà, unhuelen an da geet weider. Dat ass eng Korrosionswaffe. Uh, um Schéisstand si mer dann haut also. Kënne mir nëmmen op ee schéisse, gell? Dauert viel zu lang, bis du wie die Oh, sauer. Panzerung dieses Schnorrers frisst. Hei. Warum unhuelen? Boah, ass dat sou eng? Ah, okay, huel alt déi nächst Missioun erëm un. Jetzt testen wir mal. Sinn am Gaang. Und jetzt probier mal eine von den Slag-Waffen aus. Okay. Slag ist etwas komplizierter. Wenn du einen Feind slagst... Ups. Tja, jetzt wo er geslaggt ist, sollte er ziemlich leicht zu erledigen sein. Wechsle die Waffe und schieß nochmal auf ihn. Eine Slag-Waffe, okay. Die Waffen funktionieren und du bist bereit für Handsome Jack. Lass uns jetzt über die Bezahlung reden. Wat, du bezills eis, Kollege? Ja, Elementarwaffen wie well mer diese denge Waffe ronderëm kannst du geballert hunn, ne? jederzeit bei dem netten Waffenhändler deines Vertrauens um die Ecke kaufen. Ja, ja. Jo, ech schéiss mega krank, gell? Jongen, ech, mir mussen mol erëm géint Géigner kämpfen, ne? Jop. A Munitioun kafen. Mir sëtze schonn eng hallef Éiwegkeet hei nämlech an der schäiss Stad. Ma komm, What the Busch fuck? Do war ech. Oh krass, Mann. A lass, komm. Munitioun oplueden an da weider. Ja, mir bleiwen, mussen e bëssen hei bleiwen, ne? Ja. Mhm. Dat eenzegt, wat mech e bëssen um Spill bis elo stéiert, ass, dass esou vill Leit noenee mat der schwätzen an du weess elo guer net méi wou wéi wat ass gell, keng Ahnung. Dat ass wann wann dass war vill ze weess wann dann keng Ahnung verschidde Saachen einfach da kicken verschidde Missiounen oder sou du lees scho weider an du schwätz mat engem aneren oder sou dann da brécht dat een of an dann kënnt en anere erëm an esou weider. Mee bon ech mengen dat ass net eng Gewunnechtssach ne? Ja natierlech. Soll d'Team hei schwätzen ne? Also ech mengen ech ernennen de Pol einfach mol zum Anführer ne, well hie kennt sech am allerbeschten aus. Jo, hie kennt d'Spill. Hey Soldat, wenn du Kuck, dies lass rem de hörst, Roland do. stecke ich in Schwierigkeiten. Derzeit bist du das einzige, was zwischen dieser Stadt, Scheiße, dem ganzen Planeten Kënnt und der der in an an Exzentrix anrichtet. Léier schwätzen. Kënnt an Inventar goen an da kënnt der do déi drëtt Waff auswielen. Mir hu lo grad déi drëtt Plaz krut. Äh, wéi geil. Fräigeschalt. Ja, mee da muss du also e puer Këschten opmaachen, oder? Ja. Ech maachen eng op. Ech komme mat. Oh Jongen. Ja, dono, dono. Ech huele weider d'Missioun un. Okay, alles. Ja, oder mir waarden einfach, ass jo wurscht. A mir fanne sécher nach Weener Punchen a Waffen. Ah, ist eng fett Këscht an dran. Wann der do fäerdeg sidd, dann gitt uewe rop an da gitt der do d'Missioun mat deem Missioun schwätzen. Dat ass d'Haaptmissioun. Ech huelen d'Niewemissioun hei an un. Äh, rop bei Hei den geet net op. Kriss net op, nee. Ah, rop op d'nächst. Ah, stimmt. Ich will eure Babys fressen. Tja, das piekst jetzt ein bisschen. Ei. Oh, et ass e Psycho, ne? Ja. Hei muss mer rop nächste Stack goen. Hei rop da, Junge. Rolands Jungs haben diesen Hyperion-Drecksack erwischt, wie er sich in die Stadt schleichen wollte. Es hat wohl seine Lunge getroffen. Also safe, gell? Das ist e fette Safe. Ich mein, das geht um See goen. Mach mal, okay, waschen dir mol. Also, nimm einen kleinen Einschnitt direkt unter dem Brustbein vor, aber sei vorsichtig. Nicht, dass du die Herzarterie erwischt. Hier spricht der Firehawk. Komm zum Frostburn Canyon oder Leute werden Oh. sterben. Okay. Komm, mach du dat do op. Mee ech hunn dat elo grad gemaach, ech hunn dat grad erausgeholl. Don ass de Safe, ne? Jo, ma ech hunn dat, do war eppes dran, dat hunn ech erausgeholl. Ja? Ech kucken einfach bei de Missiounen. Also, mir hu lo Haaptmissioun, Haaptmissioun ass Jagd auf den Firehawk. Dann hu mer nach Richte keinen Schaden an, Claptrams Geheimversteck, Töte die Assassins und das Namensspielchen. Wat solle mer maachen, Jongen? D'éischt Claptrap, dono Dokter Zed. Dat ass nämlech hei nach an der Stad, ausser dir wëllt elo direkt fort. Mee da komm, mar Claptrap. Ech géif d'Niewemissioun nach ëmmer matzéien, well verschiddener kanns de méi spéiderhin net méi maachen. Mei da komm mer huelen elo mol Claptrap. Wou ass deen? Dee misst do sinn. Do wou de Caro ass, nee? Ja. Oh, dat gesäit mega geheim aus, d'Zeiten. Ja. Du hast mir geholfen, Sanctuary zu erreichen, Untertan. Dafür hast du dir eine Belohnung verdient. Ich habe ein Geheimversteck weit, weit von meinem momentanen Aufenthaltsort. Um es zu finden, wirst du eine Reihe fieser Aufgaben bewältigen müssen. Okay. Erstens, sammle ein paar braune Steine für mich. Dann besiege einen Badass-Gag. Danach musst du den verlorenen Stab von Mount Jura klauen. Dann wirst du mir den Das Kopf hat des den Maul, ne? Zerstörers der Welten abliefern, um danach zu meinem Vergnügen zu tanzen. E bësse gréissewahnsinneg, ne? Ja, e bëssen. Mëll. Mengt dat lo wierklech eescht, oder wat? Kuck déi Missioun. Claptrap. Mit dem Job, den ich dir gegeben habe? Finde das Geheimversteck. Ah, oh, wow, das sei. Seng Waffen dra man oder? Du kanns deng Waffen dra man an do kanns de mat anere Charaktere kënns de och do drun. Ah ja okay. Ah, okay. Wann du eng geil Waff has fir den anere Charakter eben, dann kënns du dra leeën an dee kanns de eraushuelen. Cool. An am Safe kanns du eben einfach nëmmen do kanns du deng Waffen dann ofleeën. Déi bleiwen do dran dann. Okay, okay. Wann s de net wëlls ronderëm droen eben an du sees, wär eng gäil Waff oder wat och ëmmer. An ass dat mat Claptrap jo lo scho fäerdeg, nee? Jo. Wow. Geil. Ech hu mol näischt fir dran. Ech hu meng zwou Waffen drageluecht. Sou, a wat ass den nächster? Sanctuary. Richte keinen Schaden an. Da komm huelen déi mol. Ja. Ah, dat ass direkt hei niewendrun. Dat ass beim Zed hei dran. Beim Giat. Oh yeah. Ja, du hues jo Taktbeil, ma du. Ënnersich du en. Soll ech ënnersichen? Ja, ja, ma du mol d'Surgery hei. Maus 4, OP durchführen. Okay. Uh, Iridium, cool. Nach eng Kéier. Doch, ech muss nochmal Soss maachen. soss jo verréckt. Nee, waart. Man kriegt keine Slack-Kräfte, wenn man dieses Zeug schluckt. Dieses Bruchstück ist auf dem Ween Schwarzmarkt ass nichts dout? wert, es ist noch nicht veredelt. Oh. Vielleicht kannst du es zu dieser Tennis am anderen Ende der Stadt bringen. Mal Sie laufen kann wir dohinner, uns ne? über dieses Ja. Iridium-Zeug erzählen, Wenn sie sich wegen ihres tollen, echten Doktortitels nicht mal wieder zu fein dazu ist. Und wenn du Arbeit suchst, melde dich bei mir. Ich hab welche. Okay. Sou, sou, jetzt krieg ich mol e bëssen Ordnung erëm heiranner. Wie ich schon sagte, Roland, Ja. jetzt wo Jack den Kammerschlüssel hat, wird er die Kammer bald öffnen. Außerdem brauche ich einen neuen Ventilator. Das Labor stinkt nach Speck. Und Speck ist nur was für Schleimer und Inzuchtbrut. Hä? Bass du geck? Deng Speck Maul, ass du Bitch. iwwerdriwwen. Wat? What the fuck, man? Komm, mir gi rëm. Ech kee Bock. Scheiß op Missiounen, ey. Komm, ginn iergendeppes ëmknuppelen. Okay, wat muss man da machen? Mat der Schéck Kënne sinn. schwätzen oder wat? Ja, ech schécks Meng, ja. ech schécks einfach mat der mat der schwätzen. Ech schwätz einfach mat der Schécks. Lalzone, Lalzone. Ja, ech ech schwätzen net Nach mat deem. Stunden wissenschaftlicher Geschoss. Ergüsse, die Oh, du Ergüsse. nur in deinen Träumen oder meinem Bett, und das Angebot steht, ausmalen könntest, bin ich der Meinung, dass Jack, Kammerschlüssel und Eridium auf einer tieferen Ebene miteinander verbunden sind. Boah, halt deng Maul, ey. Boah, halt deng Maul. Bring das Eridium-Bruchstück zu Patricia Tannis. Okay, hu mer dat lo gemaach? Nee. Huel d'Missioun un. Wann esou en gréngt Fragezeichen driwwer ass, kanns d'Missioun ofginn. Missioun erfüllt. Okay, sou, wat hu mer elo nach ze man? Töte die Assassins kann man nach man. Waart, den de Zed huet nach eng Missioun. Ja? Da komm Ja, mol ech gi dohin. mol, ech gi schnell se huelen, déi ass wahrscheinlech net hei. Hin an hier. Ja, et ass e bëssen hei, ass e bëssen hin an hier. Du kriss hei och déi ganz Zäit Missiounen halt fir jidderengem. Mach dir dat, ech man eng Këscht op. Also ich nicht. Aus Three Horns kriege ich merkwürdige Wunden zu Gesicht. Du musst dahin und rausfinden, was für eine Waffe die verursacht. Sie gehört einem alten Rivalen von mir, Doc Mercy. Lass dich nicht von dem Namen täuschen. Im Gegensatz zu mir Tom, wo bass du? Ah, beim Dr. Zed. Bei der Këscht. Hei komm, ech hunn eppes fir dech, ech hunn eppes fir dech kaf grad. Dach. Was ist dat do? Psycho-Skin Anpassung. Cool. An da muss ich dat erëm fräischalten, oder wéi? Also huel et op an da gees du an Inventar an dann klicks du eng Kéier drop. Okay. An da gees du erëm zréck beim Déngen an da gesäis du wat et ass. Also ech bu gespaant, ech mol kucken. Well du kriss och Zenen, esou esou Skins vun Jacobs, vu Waffemarken eben alles an all, weess vun Dahl, vun Tedion a sou weider. Skin. Jeff, du hues MP, gell? Wurstsoldat. Vun Dahl, geil. Da komm mol bei mech. Nice. Hunn ech op der Broscht fir Tattoo mat Dahl. Wéi geil ey. Geil. Déi do, déi do. Wee spillt mat fetten MGen? Ech. Waart, ech Ja, muss hanne dat leien, do. oder wat? Déi, déi hei hanne leien, oder wat? Ja, déi zwou. Sinn dat MPen. MGen? Ah, MPen. Nee, dat Ja. sinn MPen. Tom, has du geng? Ja, MG, komm, schmeiß raus. Waart, waart. Ah, fuck. Nee. Scheiß Inventar ze mech mech mëll. Ah, ech muss an d'Inventar goen an da kann ech se op. Ah, wow, du gesiss iwwer fett aus, gell, wat leeft? Soss nach eng? Ja, dat ass eng zimmlech geil Bandit. Nee, ech hu just nach eng, mee dat ass meng drëtt. Bandit, 42 Schaden, Genauigkeet. Ah, do ass rem déi zweet Perséinlechkeet wou mat him schwätzt. Wéi gäil! Okay, An d'Sa schon nach- Fäerdeg? Oh, d'Sa gesäit zimmlech fett aus. Jo, jo. Oh, merk, hunn ech rem F gedréckt, scheisse. Du muss aus dem Menü raus, ne? Reise beginnen. Timmy ass am Menü. Nee. Yes. Virdru wars awer dran. Ah ja, dat kann sinn. Déi Waff gesäit ultra fett aus, gell? Ok, sou, da si mer scho bei 20 Minutten erëm ukomm. Ja, man, dat ass eng gäil Bandit. Ja, huel zwar net op, also ja doch, ja. Kanns der net esou rausbréngen allen. Ech man nach eng Folleg an da muss ech awer fort. Hei, da starte mer elo nach eng Folleg, ma dann bis geschwë wa mer hei erëm ënnerwee sinn. Ciao!